boskango sini ketangkai torno pulau no hamairu kami ke bini naikol ma bai bini tuitul ma bai so bini ketang tongui bini sak zora bini sakit woi boskango bo asai ma salno rok sawai sini Kristen panik kanya ni bagai sung sangi tongo tini sing puja sang tangla ni bosno zora ma bagai or kanya jot no no ketang tonoi ka ham zora sini kai ton belek ke hambai ke promo pori amun bisin te belek ke hambai ro suno tini all sung sam seng tini wo suno subana ni bagai media ni bisin te borno phumna ni bagai sinor kanya sini joto media friends ro ani khane hamtok ma tai siba ya pare sini o kumno be bisi association ni ang convener Mr. Hukum Deborma jago be sas ni no ya sa so khane hamtok ma tai siba ya pare sungoro puja sin mo nai na ang ni ji convener tabo mela committee ni ani yagra dongo assistant convener debra dongo ani assistant convener sini o mela committee ni tai sini association president yang tongo ayang sini association secretary tai yang sini mela committee ni Asia obage sungor tongai jo to sini kane rono ani khane hamjokma tai si baya fore lam sobo tini sung thanai bisirogo sung je khlaima hake no e sung mela o khumlong amsani jo to mo thana hamjok tongai kristna hamjok tongai ro jo to mo tharo sung midui je mela khaimani abo taklebo sung khanya thang tongo boskang December mas ni 8, 9, 10 o 3 दिन sung mela khlanya sung takle beke sung oro no kha sing ben oro no khana oro 19 bar sung mela khlaimani sino khumlong baptist association andro tabu je mo tha tongro khlaimani haipano tabu sung association rope sung thane bosor sini association asayo hai ka sung register dungo government haipano abon se sekang kangke sung alo khumlong baptist pastor circle tongmani abono sung tabu thane bosor sung o amsani jo to mo tharo sung obo association khlai sina ni sung khlai tau ke association rupe sung tabu khlanya thangi tongta haipana obong ke agi sung no khlai phemani ba o local motharong khai phemani tau sang jor sung 19 bar khanya thangi tong o sini local sa sini amogai sung oro jisuni umbai tau ang ponya nai ma to obose sung oro khatung khaja kai jo to o tini nai tongnai sara tirpani even sara hani sini hayung ni jo to borro o melo khatung khaja ke phai oro hokhom do ke sung mela no mosang na boyang punya ponye oro sinoro phai naroi kaham haya ke sili indiming kobrok sapane sino local gana gini joto sas tongani sini presbyterian pan tu catholic pan tu believer sas pan tu oro joto kaiteno suri tongnai ro a borok no phai a jaga ni je okra ro khaya ke amno tu je biblical no tu je kaham ke saimanai ro borno oro kaiteno kobrok sapainai ambai yang poinai o amsani joto lukorok no joto takote buku suno phai o mela no jate khatung khaja bai hamjak laima bai nakal laima bai sung kathai tong laima bai o mela no naithok ke slamui sari ji sana bagi yang poinai ke ang poinai oro joto ban yak khai tongnai ro noro buskang ni tini ni simi buskang December mas ni 6 tarik ni bisingo noro agi ro je dugano thangai ba je jagon noro form rok mano aro nakhari noro form rok philap khaya koi o mela ni stono bukung khaina bagi yang joto sini gana gini joto amsoyo tongnai agi ro je phai tongnai bisam gondo phan tu mandai phan hutung aing boroka thal aing hezamara hasal ni even aing komolpurong ni sunu sinor ব্যবসা khaina ro phai agi ro gawa hinang joto bian bania khaina no koine noro phai tini ni simi November ni 6 tarik ni bisingo agi ro noro je jaga manai tongo khapang ni jewelers sini form available nai ta kaisang ke sini KBA office association office o duite jaga noro form pungni simi sarik sanja jora noro je kono time phai noro form philap khepedi philap phai nong ni stone booking khepedi abono koine sini stone ni rate ke oba hang nai taklai e ri bai juta kai bong ni 1200 nai engkai sam rok ngakai 1100 tai stationary tabu koina kan di phanai rok ka ba juri mala phanai rok borok ngangkai 1000 ni ke form ni registration fee form lang pro no rok 200 taka nanglai oba ke sini form ni tai dukan ni stone fee rok ke oba ke mai ambo nang koine hari sung joto no khatung khaja khai oba ke no sini mela no jisu kristo asai mano tui sung je mela khai mani oboni ni ani joto ni mela to je kono society hai ke je kono borok joto ni bang ni mela abo khatung khaja ke sung thong mani bising o mela no sung sari di salena hanya oro pai to hanya yang hambar ne si media friends no no ni bising tui jate je nai tong nei rok bong ni bising tui jate oba hai ke phai bong ni bising tui te phumu jage no khatung khaja ke oma hai ke phai bong na hambari ko pai 40 bosor no si media friends rok suno oba hai ke sara tirpro even sara prithibo
nong ni bisindi borok nugi sini mela no sari tong ko bagi no takle go no sari na ini ang asa kayo kai to nong ni saka ba khamari kaitun sini saka ba khamari kaitun o amjai kasang ke sungte o bus kamo sini langma tongsa sung sakki dio bagi te mela kale ban tong ni ani ko borno mutaka khamai on belai khamai mari go kai media friend no bo ang khata hamya pharo ang o area ni khoroksa pastor hisabe ang ni o bani sing omo chi sukubar sini o bani sing taklai bisio sang khanya thame ko pula sangje project ko aw sikon sakana sing seng mani kindu tabuk thanai bisi do sing corona virus mani babi sing khlai malia aboni bisi ni sikang robo sing kebing ma tongphana tongphana sing ka hamkano khlai mangkha kai sangtam ni bagai o banik no khlai mani sini nahar mungta mo tong kai asole sini bos hongro ek somoyo business khanyani jaga robo man thogya ha basing business khanyani rengya amte obostai dong kai sing jokhon jisona yasak mani poribukang mani polo sing aste aste sing Christian samas ni sing koton khaino kore sing wan suka sumukaisa ese Christmas no nasiki Jisu Kristo je thangnai bukra Jisu asai mani abono ruk sawi ba abono upolokho khlai sumukaisa Christmas bani khanya nei sing bises babe khumlung area ni borok Christian dok sing wan suklai sing kok chap lai kai ajago sini naharmung hangkai Christmas bani go hangkai joto program rok tongman hangkai subra Krishna lobui resap mu masamu tok tong thomu bori laimu ama hai tong nai hini sing salai kya hangka aboni bising tei takok bukok ka thalai mani male lai mani abda ka khasia fellowship samas ni borok bai ba society bai sing thang phai bising mare malai mani jaga abo ko kaisa ka hamung nai hini sing kon sukai bani no sing samsala kya hangka aboni bising tei bani ni bising tei sini bosong borok halnani serngani mani paike phalnai baike tam khlainya aborok bo serengtoi amake naharmung wan sugai sing o bani no chengman kintu nasina kya sing jisukubar khaimani ulo kabangma bani go phaye banya thna phaye rok baksa loss nei go tongo lab nei go tongo kamake borok sak sak nei experience nei baksa business khanya kerengam ti bo mi thangmani sungukha gawon bagai oma hai banik songjamani kai sini bagai kaham kang konya mo sungo ese khumlung area ni khoroksa pastor hisaba ang konya mo sungo saratik plani borok norok khaibaidi je jora manai rok norok khaibi sini belao khaimanja khaibaidi dai phalna mo sungai rok phagi sing norno khabai dam songo thaka hamya pharo phagi sing sini o banik no nai thokai taklai bisibo 2021 ni bising o banik no bo sing successful khanya bagai jotona chak thalai na kira hambai